Nrao joto no sarui kaham. Sing khe tini yo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu je WhatsApp, Facebook thung ye, YouTube naisao ye tongnai rao no khupor thethai suh update ye ang sa ye khnari choungmo khe kautma khe bo se. Chung joto sipai nuhpai tongmo dei khe ye joto ni khaphang wo pho choungsao ye ma tong ou. Bo para ktoha rao ba mphuh wo zai ong nai, mphuh wo brao ba settlement ong nai hingmo ni kautma bai. Asing khe ro, Tripura wo, ro ni citizenship ong ye tongnai rao khebu election ni kautma wo soh choungsao ye, tini nokha dur dur, watoi lum pantoi lum ongtui ongtui yo, mphuh wo election ong no, sbo le pai no, buktui party le pai no, hingmo ma chini khaphang wo chung tong ou. Ong sing khe election ni kautma no le ang bera no toi nai, sa ya. Are sing pho bo para ktoha rao mphuh wo brao ba settlement ong nai. Tripura government ba ta khe taoh wo jora wo bsa ha, haba laphi ye tong, mama kautma no ang short video banao ye, nrao joto achaimo je jon phone number tongnai rao le phone khlai ye sung ye khnamai ou. Are ha sing khe phone kroima brouh, tini yo, ro para ktor wo achaimo takhu mkhu bongso jati kroima le brekhe ong tong hing ye khupor khnamchu pho khnamai ya khe se. Tini yo, phone number bu kroi ni, achaimo keha kesu pho ro tong ye phone sanai pho kroi baoh ye, khupor lampor pho simchu pho simai ya, khnamai ya ong ye tongnai rao pho tongpai baoh ye. Tini yo ro ni gonthona, taoh wo Tripura government le brekhe ye Bru resettlement ba panda wo brekhe choungphi ye tong. Taoh wo mphuh ni somoi yo zai ong nai, ma brekhe taoh wo jora wo le chole tong ha, abo no ang short video bai khe nrao joto no banao ye sa ye khnari choung nai. Ong sing khe skangther wo, 2016 wo Mizoram government rao phai ye split family rao wo khe phai yag ou. Abo split family rao wo khe phai yagmo ma 2016 bai 2019 wo Mizoram government rao phai ye rao wo je split khe phaimo. Tini Tripura government le accept ha hing no sakhouh ye tong ha. Accept ha hing ye sakhouh ye tong pho. Tini yo chung, split family ong ye tongnai rao, mma-mpha ni ching yo chorai wang khe bukhaohnai rao, split family no chorai wang khe bukhaohnai rao no accept ha hingmo ni tini written assurance bai khe Tripura government tini krung ye rikhouh ya kho ong ye tong ou. Ong ye tong baoh ye, tini split family no accept ha hing sing khe ba, abo written assurance, written bai khe riphi naima, written agreement bai khe soi ye ri naima ba panda wo Tripura government le tma asuh problem ong phi tong, tma bo ye rikhouhma yang phi tong, abo ba chini ba panda accept ha hing ye committee wo berai sa tongmai khe ba, written assurance ba kláima ong nai sle, tini krung ye chung written assurance mai ya khou. Ong sing khe taoh wo mma-mpha no khe ba le, original ration card tongnai rao no khe ba le, taoh wo, je settlement khe naima ba panda Tripura government location choice khemo zaga wo thanng ye, nouh huh tang ye, baihse naima ba panda wo khe ye te ha. Jang bsa mtui hadu tang ha ka tongnai rao khebu accept amo se chorai accept amo se tini krung ye Tripura government written assurance rikhouh ya kho ong ye tong ou. Ong ye tong sing khe, chung brekhe ye, written assurance mai ya bai, chung brekhe khaham phi mai ni, chung brekhe boi phi mai ni, brekhe chung sorkari borkari no khathoi phi mai nai bo no accept ha hing ye. Bodei khe khe ye te ou. Ong mi, number 2 wo sing khe, ang samchumo. Number 1 khebu, taoh wo sa ye thanng ha, ang joto suh akautma le, written assurance bai ri yag ya kho ong ye tong ba ye chung khaham mai ya khou. Number 2, number 2 khebu, ta khe taoh wo, chini resettlement ba panda wo je rationing card no zai khe ye te ou. Rationing card no haba la ye temo ni tate wo. Abo dei, abo dei khe bo je chung chorai baihkhlainai rao pho zai khe ye, chung no pho mma-mpha ni loge wo, mma-mpha bai wang ya mani, mma-mpha bai, first, second phase dei khe ong ya mani khe ye, mma-mpha ni loge wo, nang khe ang je thing zaga pho tong ri nai hing pho soi ye tong thou. Are pho chini mma-mpha bai pa khe, settlement ong mai nai ma ba panda wo chung, bo no kha tong ou. Are pho tini krung ye khe ya khou abo pho. Number 3 khebu excluded family chini Naisingpara, Hajasora, Asapara, Khakchang, Kaiskau, Hamsa wo. Lo excluded family khe pai te ou, mai sing ya ma reject ya, bia reject mi bia khe khe pai ye te ou. Abo jama rao pho tini krung ye chung lekha le hoihkhlai ha, are pho accept amo de, approval khemo de, khe ya de maha khupor kroi khe se taoh wo Tripura government chini sahka wo khe ye tong ou. Ong sing khe bo mangthaoh phi ya. Taoh wo Bru resettlement ba panda haba la ye tongnai Tripura government ni aim, brao ni planning, brao choungmo khe brekhe choung sing khe, tini yo chung nouh tang naima hing ye chini ba panda wo khemo se. Yaksu the jora pho gap ong ya song ha. Mtang khe nouhbu tang tuinang thanng nai, aboro wo partition khe ye tuinang thanng nai. Yamchi laha gbeng, yamchi laha, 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 laha kchama jora wo khe tuinang thanng nai. Yaksi thaya pho kchama jaro, gbeing ongmai ya sei. Ha suah ramo se brekhe suah hing khe, bodei chia wo tangha sing khe, bo bai bo sung sing khe, boro ni ching se uchih phlao nang phinai jang boro wo. Boro ni ching uchih phlao khlai nang phinai jang boro wo. Are khe se taoh wo chini nouh tangnaima hing ye Tripura government ha bala tongma le, waphaing chari ye, waphaing dei khe, asta bla, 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 bla khe tinang thanaima khe se taoh wo Tripura government le choung ye tong ou. Bodei khe se chung no ha bala te ou. Rail le chung joto nuhpai tong ou, chung joto ma kanai pho gbangma ha, joto chung sinai pho tong ou. Kchama jaro wo, sa ya se thaibroi, thaiba thaoh ya se gap tong ou. Taoh wo chung no nouh tangnaima hing khe rimo le, pura waphaing dei, kchama jaro maha pho gap mai ya song ha. Waphaing dei asta thalai, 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 thalai khe tangnaima khe se taoh wo ha su ye ri te ou Tripura government bai. Ong tong sing khe, omor thoi ha ni chung je thing zaga tong pho taoh le chung pho omor thoi ha ni thanng nai sei. Ong ye tongnaima wo, chung bro wo thuthai tang la nai, bro wo kitchen tangkhlai la nai, chung bro wo bathroom tangkhlai la nai. Chini khe ye tang ye lanaima se khaukchima khe ong ye tong hing ye, ang nrao joto mma-mpha, takhu mkhu, je siya, je nuh ya, je khupor maisouh ya ong tongnai rao no, bo chini ta khe taoh wo Tripura government ha bala tongmo le bo khe se la tong hing ye joto nrao joto no sirim sei. Ong sing khe, ang boro sisa add khe se mchumo sing khe, bo se chung chini bsa mtui no, chung chini youngsters ong ye tongnai rao no chung control lai na, chung mma-mpha rao buzaimo kaham nang ou, chini bsa mtui no chung education lama kha bai taohsa haba hoihlai ra na, education lama kha bai chung chini bsa mtui no phrung anaima khe chounglai na. Kaya, chung kami hing pho no kroi, rangkho poicha je samai pho chini thing kamo sal le kroi. Are hing phi pho, chung jati yo develop ong nai ha sing khe, jati yo unnoti ong nai ha sing khe, chini bsa mtui no chung phrungmo lama khaoh bai se, chung taohsisa, saohthaih ye chung phrung ya ha sing khe, chini buskang pho chung le mnao anaima se gbangma tong ou. Ong bo ye Tripura government le tak khe taoh wo Bru resettlement ba ye haba la ye tongmo le bo sei. Thalai, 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 thalai khe waphaing chari ye nouh tangnaima bai, rail chari ye nouh tangnaima bai khe se, abo dei khe se chung no ha su ri yag ou, abo dei khe se nouh pho tangnai hing yag ou. Kchama jar wo arao pheh ye tur kakhaoh ye khe paitham song ha yamchi bu la ha chouh kchama jar wo. Brouh sleh ha le, jang kchama jar wo se judi mai tha hing sing khe yamchi pho dum nang ya song ha, jang bu be dum bi nai, jang bu be dum bi nai, kchama jar se yamchi dum pho nang ya, aram khe se tongmai song ha. Ar bihih bsai arak nung chá ye, arak pheh ye, tur kakhaoh ye khe lang lang thanng nai ha le, jang bai jang bai lo nuh phlaphai thanngmo. Abo dei khe se taoh wo chung no haba lai te ou. Abo dei khe se Tripura government le chung no planning khe tong ou. Tripura government le chung no ham ye chá ye thanngnaima, muh pehkhaoh ye thanngnaima khe le khatung ya hing ye chung totally chung si ou. Are ong mi ang joto suh kauma samchumo le, je ja party ta buskang election ong nai ha, chung joto buskang party yo chung naisong nai ha sing khe, party le to ye jati sector mo no chung chounglai na. Party bai party phehlai ye bulai tongnai le chung mai ou. Jati no tuikhouhnai ba panda le, jati ba panda le chung yaksi ye han jora pho chung yaksi phlao ya rao sei. Je ja party phung tong tho le, nung bai ang Bru bai Bru slái mthui thanng tong khe tma ni chung phehlai tongnai nangphi tong. Jati no tuisanai bai jati no tuisanai song anai le chungba. Jati ba panda brekhe ham panda mai nai hing tang tongnai slái chungba. Ong baoh ye jan jan party no ta tolai di, chini jati, chini baithang no brekhe unnoti khe ma nai, brekhe churi ma nai, abo no chung chounglai na, chung le ma to citizenship ong ya khon ba panda wo taoh wo le chung le election wo le vote le ma ri ya. Are pho chung pho nai ye tong ou, si ye tong ou, buktui party le chung buskang wo vote ri nai, buktui party le chini ba panda ham panda khe mai nai tong. Abo no chung pho nai ye tong ou, ong baoh ye baithang no se tolai na, jati ni baoh se tolai na, party no kono kuar wo chung, party ni baoh le chung sa ye phehlai ye, baithang chini baithang le phehlai ya tonglai na hing ye, no joto no siri ou. Ong sing khe taoh wo jora wo Tripura government haba lamo le bodei khe no la ting ra ou, tini krung ye split family ni pho written assurance pho ri rao ya khe no ong ye tong ou Tripura government le. Ong baoh ye tini ni short video le bodei sei, camera hamya baoh ye, mobile gothe thaih ya baoh ye nrao no clear khe pho nang khe phnuhmai ni ya, are pho thoi ya thanng ya sing khe prathona khelai di, dei we ha le. Bini kau bai news nai ya mani, chini kau bai, Kaubru bai khe news baihkhouh ri ye, chung kaham khe ye nrao joto nai ye tongnai rao no kláima khe nai mi naima panda wo khe naima khe saohthaih ye taoh wo, prathona khe tong ou, ong baoh ye nrao joto prathona khe khruh di, thoi ya thanng ya sing khe camera rao kaham khe paija mai sing khe, camera rao paija ye, rangkho poicha tong di sing khe, Bru ni baoh panda wo channel keha create ye, Kaubru bai news wang khe naimaimo khe naima khe rai ye tong ou hing ye, nrao joto no prathona khe khruh nai hing ye, nrao no prathona request khe ou, kaba ou. Bo suh jora wo no tini lamthaoh tei ra nai ha, khakchang ha nrao joto no.